Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу гӀалайкум, аявлу къурдашлар. Салам, хирасса Лакрал агьали. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматлу зи лезги халкь. Салам, хӀурмат бусса Лакрал агьали, хъинну харира, цӀуни цӀакулгу зуща хьуна бакьин. ГьакӀину жула передачалий хъамалуур Москвалийсса Лакрал курандалул хъунама ХӀасаниев Рашид. ГьакӀину цумур букурчагу миллатрал ялуннанисса буруккин бур, жагьилсса ник шяравалла ва буттал кӀанттуя архтуцлай, цала мархрая ят буцла цабу, мазрая, магьир-лугърая ят буцла цабу. Мунияту жула миллатран ца талигьсса тирханнусса ишнуккалли буллай бура жула ватандалия лакку кӀанттуя архну Москвалий, жула чӀявусса жагьилтал яла пархъанайсса кӀанттай лакку мазгу, лакрал культурагу, тарихгу буруччинсса курангу сакин дурну, муниха зузисса миллатрал кӀулши чантӀувкусса ник луватунай душиврия. Рашидгу минна ватусса цахъанайур. Рашид, буси Москвалий лакрал жагьилтурал куран сакин дурия, мунил бакӀши рашуй цу икӀсари? Салам алейкум, хирасса лакрал жамаат. Лакрал жагьилтурал куран сакин дундия майрал байбихьули 2015 шинал. Тани хьхьичӀрай-хьхьичӀ куран дайдихьин сакин къадурвуссив, цалдия лакку мазрал дарсру. Лакку мазрал дарсругу цухьун хьуссив цӀа бусандан зух Лугуева АминатӀисса душбуссар, уздансса лакку душ, танил ВКонтактетӀисса группалу бу чийчунди, лакрал группалу бу, укун лак батӀлай буртӀи, лакрал группалу бу чийчунди танил, бачира лак батӀинду, бачира лакку мазрал дарсу дихьинду, ниттил маз хъама битлай бурттун, бачира цачӀун хьунду шитӀи. Помещение бахъ хьурча, къаттагу лакъин, там ягу ресторандалу бу чувун гуща бикӀун, лак хьуна бакьлай, ниттил мазрай гъалгъатӀи, цукун бунугу лахьланду. Хуни лакку маз кӀулсса инсан хьурчагу, бу хьира кунди, ну, лахьин булансса цунугу хьурча, образование дахъанугу, цу лакку хъуна хьусса инсан хьурча. И хьхьичӀва-хьхьичӀ жаваб дуларду, Карим уссар МирзаевтӀисса, хӀаким, кандидат медицинских наук, яла Фарида буссар МамаеватӀисса, высшая школа экономики къуртал бунди хӀашину. И нагу хьхьичӀа-хьхьичӀ отозваться хьура, тунгу ххуй бизунди ва иш. И, ну, дуварду жу группа, дасста, чӀирисса, укун жува мукьа инсан усса, бачира там лакку мазрал дарсу дайдихьинданду шитӀи. Карим Мирзаевлун кӀулсса лазги бия, Москвалий уже батӀлайсса, цалда куран дусса, гьарашин дардай, цалба кабинетгу бусса, танал лавкъунди, ну, жун нужмарди 2 сягӀят дихьлансса кӀану. Цувагу лакку учкъула къуртал бусса унутӀи, хуни лакку маз кӀулсса унутӀи, гъирагу бия тан ниттил маз лахьин булан цала жагьилтуран. И укун дайдихьунди жул лакку мазрал цалчинсса дарс, 8-чинму мартрай. Мунияту тания мукьах гьарца нужмарди къакъаритлай, 2 бяда чӀишинай, жучӀа дуссар лакку мазрал дарсунай, кьуниясса халкь бикӀайссар занай. ХӀурмат бусса вичӀидихьулт, Рашид шагьрулий ва уну хъуна хьусса гӀурчӀи мунияту ванал лах-лах урус махъ гьалабухлай бухурча, тавакъкъури ялту бучӀаву. Рашид, курандалу бу цӀана циксса жагьилтал гьурттуну бур, гьала гьурттуну бур? Курандалу бу жагьилтал хӀисабарча, цӀана постоянно лакку мазрайн занайсса ухьунссар ца 50 инсан, тайндиба кьуя инсан бур гьарца чӀимал занайсса, а кьуя инсан бучӀабай къа бучӀабай тукун бахъ шайсса бур ца-ца чӀимал. А так, гьарми табунугу жучӀан буксса халкь хӀисабарча, 200-лисса инсан икӀанссар, жучӀан лакку мазрал дарсрайн учӀанни, анкета гьандувайссар, цалда фамилия, имя, отчество чийсса, цалда шяравалу чийсса, там, жучӀа база буссар Москвалийсса лакрал жагьилтурал, 200-лисса инсан бур, иш вагьни бучӀан шайсса. Мероприятие ардайгу 300-лисса халкь бикӀир. А ци уьрмулул инсантал буссар занай? Уьрмулул личӀи-личӀисса бур, яла мюршми дарсрайн занайсса бур, урчӀулчин классра бусса. Яла хъуними бухьунссар ца зубира шин хьусса, амма основном дуклайсса халкь бур, кӀилчин, шамулчин курсра бусса ца-ца халкь бур, гьабами университетгу къуртал буну, дабулин бухсса, дихьба зун бикӀсса, тукунсса жагьилсса оьрчӀру бур. ЦӀанакул, Арсен Буйдалаевич, жула Москвалийсса Дагъусттан культуралул центрданул президент, хъинну буруккинтарай ур, Москвалийсса 8-кьинисса школа лавкьуну, ниттил мазрал дарсру кьуркьунни, цайруссан дасса личӀаннинтӀи, лакку маз дихьлансса пишакаргу акъар, каширдугу дакъартӀи. Дукла кисса оьрчӀал, школалул заназисса оьрчӀру бувтӀуну миккун букӀлансса дуссари, зучӀа баян бансса, каширду нитти буттайн как-то баян бувну, зучӀа ва дихьланмий дарсругу дуклакки оьрчӀах? Мунил пикри къабул хьунссартӀигу. Тукунсса пикригу бия, гьабами, гьаба халкь бия оьттӀи, дучӀа мюрсса оьрчӀру бур, зил учительница хьунссари, там, жучӀан шавай букӀлай, жул оьрчӀаран лакку маз лихькин буллан, укунсса предложение дувсия жула гӀалим Айманатлун, та рази къокна, куна жура отдельныйсса группа дуванду, сентябрьдания байбихьун, мюрсса оьрчӀругу занази бувну, и мюрсса оьрчӀаралссагу дикӀансарал гьанал гьабавкьун дарс. Ва сентябрьдания тихуннай, да? Укунсса нудругу. Иншаллагь. Зул кӀурандалул дуллалисса ххуй-ххуйсса дабуртай ватандалингу баллай бур, миндия зул жагьилтал хъинну чалишна бур соцсетирдавугу. Соцсетирдаву гьурттуну бакъасса инсантурах ми дабуртайгу буси. Спортра, культуралул тамансса дабурту дувунни зи уттинин. Ди, тӀайлассар гьашнуйсса шин, оьну ххуйсса шин хьунди, гьарал дабурту дуван хьунди, Аллагьнин шукру. Цагъчинсса мероприятие жул дия, лакку мазрал дарсугу дайдихьун, цакӀира зуру барзлавгу кун, жуба лакрал жагьилтал цачӀун буван, кунданкӀу кӀул хьун, архӀалсса дабу дувун, кунданкӀу гъанну кӀул хьуну чирул, жу дувусив «Вечер лакской культуры» тӀисса мероприятие 2015 шинал. Тани КПЦ «Лакку Билая» тӀисса организациягу дия, укун цачӀун хьуну, тайгу гьанжалай букӀна, Исмаил Алиевгу укӀна, цачӀун хьуну ца ххуйсса концерт дуварду. Та концертрал киккандарду лакрал къватӀа буртту, лакрал балайртту, лакрал тарих бусарду, шаирирду бусарду. Оьну ххуйсса мероприятие хьуна, та чӀумал цагъчин дуллай буну ва Москвалий укунсса лакрал мероприятие, вообще тарихра бу цагъчин дия. И та мажлисрай букӀун бия, шантуршлисса инсан шабитансса кӀантӀу бакъа, жагьилтал гьарми бизун, хъуними шабитуну, укун бурглай бия, жугу гьарми мягьаттал хьуну бикӀру, оьну ххарисса иш хьуна, векӀсса лак Москвалий бусса кӀул хьухьун, яла жу оьнуба гужну зун бикӀру. И яла тайми дабуртай буслай, ихьирча жу уссар хъинсса халилсса оьрчӀ, программист Амар ГъазимухӀаммадхъал ЦӀувкӀрачу. Танал дувунди цалда лакрал словарь. Лакку мазрай чичирча, орус мазрай буккайсса электронный телефондайба дикӀайсса, цӀана жагьилтуран бигьану дикӀан ширу. Орус мазрай чичирча, лакку мазрай мах буккайсса, лакку мазрай чичирча, орус мазрай бусайсса. Яла ца-ца халкь бикӀир Москвалий хъунихьими, жуба лакрал хӀарпру бусан къахъанайттӀа. И говорящая азбука дувунди танал. ХӀарпрай бизукун, та азбукалул буслай бур, та цукунсса хӀарп дуссари, та хӀарпрайнсса мах буслай бур. И укунсса ххуйсса оьну къулайсса за дувунди танал, хъинну барчалаллай бур оьрчӀругу, гьармудан ишла дуллай бикӀир. Яла ВКонтакте тӀисса группа дур цӀана. Тагу буру лакку мазрайн кӀурадайин дуллай, таржума дуллай. Тикку буссар 4000-лисса махру таржума бувансса. Жу буссар «Куран личӀину» группа дувусса, тивур ца-ца инсан, и жу бикӀар оьнбабуни лакку мазрайн кӀурадайин дуллай, лакку мазрайгу дикӀан ширу. Яла тайми дабуртай бусарча, Москвалий хъинну чӀавусса лакрал жагьилтал бур, мудан бикӀару спортивный мероприятие дуллай, Кубок Лакии по волейболу буварду, тани вихьулдал команда оьну гушсса дия ххухьунди, гьуртту хьуна тибу ца 16-ра, 15-ра команда гьуртту хьуна, хъинну ххарину бия. Яла Кубок Лакиигу дувару по футболу, Гъази Гъумучиял фондгу чӀарав буцӀуну, архӀал хьуну, укунсса спортивный мероприятиярдугу дувару. Яла Яла хъундаму жал мероприятие хьунди хӀещуну. Рамазан зуруй, «Шатёр Рамадана» тӀисса мероприятие дия та, та чатирдану бу, зу мадусса халкь, ну, за дукра дуллай бия тайндан, лакрая буслай бия, тарихрая буслай бия, укунсса мажлис дия хъундасса, тиккун букӀунди мятуршал хъул инсантал. И та мажлисгу лакрал жамятрал арцухъ дуй буссар, жул жагьилтал турал давтӀунди 5000-лисса къурушу арцу. Тай арцун лавссар дукра, тай мятуршлисса халкь накормить буван, зу мад дакьин тайндал. Яла организациялингу лавгунди, ххуйсса ведущий уцин, ххуйсса костюмру ласун, укунсса мероприятие ххуйсса хьунди. Яла лакрал жагьилтал, гьарца гъинттул, гьарца инттул батӀайссар маёвкалин, гьарми архӀял лавгуну, хӀайвангу бийххуну, курсай щабикӀун, къотӀа бугудуну, укун бегьлагангу лагайссар архӀял. Яла бур Москвалий чӀявусса цӀадуркӀусса лакрал халкь. Цалда ресторан дусса, ягу композитор, например, Ширвани Чалаев уцуссу жучӀана, 150 инсан букӀунди бурган, таншал кӀул хьуру, балайгу кунди, хавардугу бувсунди, оьрчӀану ххарину бия, оьну интересныйсса инсан я та. И Арсен Будулаевичгу ичӀир аькьлу буслан бикӀир жагьилтурах укунсса мероприятияру дувару. Дарсия мукьах архӀял бикӀару постоянно, например, ва Куран дайдихьусса чӀумал, уже кӀирабада чӀишин, вай лаку оьрчӀарашал ахъа икӀар, тайгу жушал бикӀир, и архӀял кьатӀу буклайнигу, цидунгу зун бикӀайнигу постоянно архӀял бикӀару. Гихундай цида авурттудансса планну дур? Гихунтайгу вай дукӀукӀувссану дуллайсса дабуртту, гьарца шинал дуллан. Да, тикрал дулланду, ялагу цибунугу бакӀрайнда гьарча ххуйсса. Пикри ба гьарча тайгу дулланду ххарину. Зу дуллалисса мероприятияр таншил кумаг бувай? ТӀайла бусан кумаг буллансса. Ми дабуртту дуван шил кумаг бувай зун? Дабуртту дуван тӀайла бусан кумаг бансагу бур мадарасса халкь. Цалчин ба цалчин жул Куран дакра дайдихьлайсса чӀумал, жух бувсунда халкьундал, укун Москвалий лаку чувуссар Арсен Будулаевич тӀисса, танал дуссар Московский центр культуры «Дагестан» тӀисса, тикку лакгу батӀлан бикӀайссар, Дагъустангу батӀлан бикӀайссар, танар кумаг бантӀиссар, зин помещениегу лакхъин, учительницагу лакхъин, тани жул захӀматчи бу дикӀайба, дарс дихьлансса инсангу ахъа, помещениегу бахъа. Тани чӀан лавксю, таналгу шайкун кумаг буна, хьхьичӀунбайгу гьарми мероприятияру дуллайсса чӀумал чӀару вацӀир шайкун кумаг бувайр, оьну чӀявусса кӀувсса халкь бур танал, танцевальный ансамбль чирча, балайр шитал чирча, и мероприятияру дуллайсса чӀумал мудан кумаг бувайр чӀару вацӀир та. Ялагу спортивный мероприятияру дуллайсса чӀумал мудан чӀару бацӀир Гъази Гъумучиял фонд. Арцул бикӀу, поддержкалу бикӀу, хъунбасса барчалла ххарай бур тайндангу. Яла чӀару бацӀайссагу бур организациярду бахъа укун басса халкь, Зоя Гаджиалиевна, яла московский «Шатёр Рамадана» дуллайсса чӀумал арцуйгу ххуйну кумаг бунди жун Жафар Абуевлул, тайнгу хъунбасса барчалла учинчайвра. Ялагу Салих Гаджиев, Куркличу, тайнгу хъунбасса барчалла учинчайвра. Яла таймигу чӀявусса лак бия кумаг буллайсса. Гьарминда хъунбасса барчалла учинчайвра, укун чӀару бавцӀнутӀи, укун ххуйсса мероприятие дувнутӀи лакрал Москвалий. Ци захӀматчибуртту хьуна дакьлай дур Курандалул давриву? Курандарул давриву тӀайла бусан захӀматчибу личӀину къадикӀайр, захӀматчибу духьурча ва чӀундалуссар захӀматчибу дикӀайр. Потому что гьарми бур дуклай, гьарми бур зий, и щалда жулда чӀун ванин хас дулан хъанай бур жуща. Мунияту жулда оьндасса чӀун дуний, жулда дабулия дарсирай чӀун ца хъий давцуну, вани хазун бикӀару да ххирасса дабу дунутӀи, жунда ччисса дабу дунутӀи. Цаца дикӀайр захӀматчибуртту, ссайн дунгу арцу аркину дуний, арцу къалахълай, ну, та чӀумалгу лак чӀару бацӀир, лакъару, в любом случае. Барчалла. ЧӀундурдиял къахъана хъисса каширду лакъхъинну тӀи бурда. На, Аллагьнал кавухъу. Кашир лакъхъинду. Тибуси виятувагу цукун бикӀрина хӀарамас кколин, захази ура? Туятува, ци бусанссар, на, учкъува къуртал бувкун Къизлардай, Москвалисса университетра бун уххура, строительный университетра бун. И дуклевисса Москвали гӀунваттулва миллат ххира хьунди, ца французский писательнал ккунди, рус мазрай ччиндача: «Мы лишь тогда ощущаем прелесть родной речи, когда слышим её под чужими небесами». Тукунсса иш тушшалгу хьунди, уну ттулва ниттил маз баллайни гъурбатрай вичӀлун тӀаям бизлай бия. Яла тучӀа бия одногруппниктал тейнбигу Кавказрай яхъанайсса, къарачай, ингуш, мичухъул. Тайндал дикӀай ба цалда миллатрал организациярду, «Эльбрусоид» чирча там, ингушналгу цалда дикӀай ба. И тай хӀирми архӀал цачӀу бикӀай ба, цалда мероприятияру дуллай, мажлисру дуллай, мудан батӀлай, кундашалку архӀал цачӀун бавцӀун бикӀай ба. Ажуба лакрал тани цикӀуй къа дикӀай ба, укун мяштӀи кӀайсса да, тукун цачуб дусса халкь бувунтӀи. Укун лак батӀинсса такой пикри къа бикӀай ба тучӀагу. Яла второй курсрай уни, укун мула лайкаллин бикӀрин ахӀра, укунсса ххуйсса халкьундайн бикӀрин ахӀра, ххуйсса дустурайн. Мунияту таня мукьвахъ ттул гӀурмугу гӀуну баххана хьунди. Цал бакӀчину къа икӀайссияна, укуна зун икӀайссия. Яла та бакӀчину биксса душ Аминат лухӀухъал шархьувкун, урчӀарал тух ккунди, укун бакӀчи буду гьандавкун. Нагу шайкун данакун рази хьуссия. Яла ци буси битту ба. На хъусрал шараватусса ура, хъуна хьун ура Къизлардай. Ттул нину пугу Къизлардай яхъанай бур. Институт къуртал бавай уру? Институт гьашину къуртал буву, цӀана Москвалинай ура зун. Зун дави хӀадурссари? Къа хӀадурсса, луганнай ура. Луганнай ура да, тӀайла буцӀубанду. Хъусра хьун ияру? Хъусра хьун, ай, хъусраши махсса пурту гӀуну ххира хьунди, шинай цалву къайину къа ацӀара. Гьашинугу кӀийла ийра хъатӀуйгу уссия, укунагу тӀатӀа цукун урикӀа кӀан лавксия. Хъусра хьун ияра мудан. Ци асарду хӀасул хьур? ДикӀил лавксса чӀумал шаравалу дачӀра дукле. Ди тӀайла ма бусан шаравалу дачӀра хъанай бур, гӀуну пашмансса иш бурва. ХӀирми жагьилтал шагьрурдайн бизлай бур, къартӀи къужава ва къакъаличӀун бур. Ну, гъумук чӀявусса къатри буллай чӀалай бия ва иш, ну, харисса иш бур, жува хъун шагьру гъумук буссаксса, жува лакну личӀантӀиссару, мунияту жува гъумучи къа битлан къа бучӀиссар. ЦичӀаву чинда лакрал жагьилтуран ватандалия архну, михти хияла пархъана хъисса? Ватандалия архсса жагьилтурах учинчӀай ура. Гьабами халкь бикӀир пикрирдай, жулба миллат чапкъунчитура бахъа хасал булан къа аркин ххай. ГьакӀину тукунсса кьини дувккунди, лакран лакумас хъама битлай, тарих хъама битлай, жунба руссанкӀура баллай буру. И чапкъунчитура яр зарал цӀана жулба ниттил мас къакӀувшиврай дур. Мунияту гьар ца лакучу пикрирдай ур, шил дунгу дувансар ва дабуттам, хӀирми лак ватӀлансар, ниттил маз лахьхьин буллансар тӀи бур, шил дунгу дувансар тӀи. Амма на зихь учинчӀай ура, зева байбихьин архьинссар, зева байбих къа бихьирча ва дабу шилгу къа дантӀиссар, жуба бахъа къатӀа хьуннин пикри бувара дустал. Бухлаганнин. Ай, бухлаганнин. Ххуйну хьунссия, зуя ибратларсун мукунсса ккуранду, цайми-цайми шагьрурдайгу дулларча жула жагьилтурал, чансса бакъарми буссаксса, Пятигорскали, Кисловодскали, Санкт-Петербургли. Ди, чӀявусса жагьилтал бур, ай, хъуни шагьрурдайгу, тучӀан чичлан бикӀир, Темишарудаяссагу халкь, Питердая дакъассарий, Хасавюртдая дакъассарий, там тих-ших дакъассаритӀи. Яла зула-зула биялалусса ишри улучайна миндах. Да, тӀиву разива буллалай да, жугу жура дуварду, цикӀуй захӀматчиву дакъар, оьрчӀаран гъира бухьурча, ччай бухьурча, ва дуван захӀматчиву дакъар. Тем более цӀана гьарначӀа телефон дур, гьарначӀа интернет дур, чича группару бу, укун давайра батӀира кун. Яла батӀинссар, укун жува кун базунссар. Гъира бухьурча гьарцада кунтӀиссар. Барчаллагь, Рашид, тӀайла бацӀуванду, кабакьинду, ина дуллали мунни цӀун, вил уртахтура цӀун, вил пикрилул гьалмагътура цӀун. Амин. Зунгу хъун басса барчаллагь, хирасса лакрал агьали, савур дакъая лугьланну цӀуцӀусса хьуна бакъавурттах.